אונז האלטן מיט די גמרא דף ג' עמוד ב', דריי שורות פון אונטן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי שמעון צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. אונז האבן געלערנט זעקס מהלכים מפרש צו זיין די ערשטע משנה פון מסכת חולין, הכל שוחטין מיינט לכתחילה, שחיטתן כשרה מיינט בדיעבד. איינע פון די מהלכים איז געווען אביי, אז מען רעדט וועגן א כותי וואס האט גע'שחט'ן, כ'וויל דא correct ן וואס כ'האב נעכטן געזאגט אז די כותים זענען יא די וואס שעכטן די קרבן פסח, זיי שעכטן עס אויף הר גריזים, וואס איז געווען די בארג פון ברכה, און זיי האבן עס גראדע יעצט די יאר איז עס אויסגעקומען אויף פסח שני, זיי האבן א אנדערע סיסטעם וויאזוי זיי מאכן די עיבור יארס, איז אויסגעקומען אויף פסח שני, על כל פנים, so אביי האלט אז די שחיטת כותי איז מותר אויף אופן אז ישראל עומד על גביו ממש, ער איז דארט א גאנצע צייט. כותים ניין שומרונים, Samaritans הייסן זיי היינט. אנדערע זאך. רבא האלט אז ס'איז גענוג א יוצא ונכנס. ותנו רבנן, שחיטת כותי מותרת לכתחילה. א כותי שעכט איז אפיציעל first choice כשר. במה דברים אמורים כשישראל עומד על גביו. ווען א איד שטייט דארטן א גאנצע צייט, אזוי שטייט אין א ברייתא, איז עס כשר. אבל בא ומצאו, טאמער די איד קומט אריין ער טרעפט די כותי נאכדעם מען האלט שוין לאחר מעשה ששחט, ער האט געשחט'ן די בהמה אן קיין השגחה, דאס איז א new test, חותך כזית ונותן לו, שניידט די איד א שטיקעלע פלייש פון די פון די פלייש וואס ער האט געשחט'ן ער געט עס פארן כותי צו עסן, I guess האבן געגעסן פליישיגע סושי, גלייך ארויס פון די שחיטה גלייך געגעסן, אכלו אויב די כותי האט עס געגעסן מותר לאכול משחיטתו מעג די ישראל יעצט עסן פון די פלייש, ואם לאו אויב די כותי האלט נישט ביים עסן אויב ס'איז נישט גענוג כשר פאר אים, אסור לאכול משחיטתו טאר נישט דער איד עסן פון די שחיטה. כיוצא בו, similarly צו דעם, מצא בידו טאמער די איד טרעפט אין די האנט פון די כותי ד' עמוד א', די קריה של ציפורים, מחלוקת רש"י און תוספות, אדער מיינט עס אזוי ווי א מחרוזת, אזא אזא רינג וואס מ'האט אויפגעהאנגען אסאך, מחרוזת של דגים, ס'דא מחרוזת של תאנים, א מחרוזת פון פייגלעך, אדער תוס' לערנט פשוט א basket פול מיט א גאנצע bunch פון פייגלעך, לאמיר זאגן צען פייגלעך אינעווייניג. sorry איז וואס? מיינט דאס א set? א set, א גאנצע box, א case איז קוטע ראשו של אחד מהן, קען די איד נעמען איין קאפ פון איינע פון די פייגלעך, ונותן לו ער געט עס פארן כותי צו עסן. אכלו אויב די כותי האט עס געגעסן, אויב אזוי מותר לאכול משחיטתו קען די איד עסן פון זיין שחיטה. ואם לאו אויב עס איז נישט גוט פאר די כותי, אסור לאכול משחיטתו טאר נישט די איד אויך נישט עסן פון דעם. איז אזוי, אביי דייק מרישא, אביי גייט ברענגען א ראיה פון די ערשטע חלק פון די ברייתא which is gonna back up his claim אז מ'דארף זיין עומד על גביו ממש, רבא דייק מסיפא אז ס'גענוג יוצא ונכנס. אביי דייק מרישא, אביי איז מדייק פון די ערשטע חלק פון די ברייתא, טעמא, די reason פארוואס די ברייתא איז מתיר צו געבן פאר די כותי צו שעכטן לכתחילה אויף די פאל, דישראל עומד על גביו ווייל די איד שטייט דארטן א גאנצע שחיטה אזוי ווי עס שטייט אין די לשון הברייתא. אבל יוצא ונכנס, אויב די איד שטייט נישט דארט א גאנצע צייט, ער קומט און גייט, לא גייט דאס נישט זיין גענוג. רבא דייק מסיפא, פון די צווייטע חלק פון די ברייתא, טעמא, די גאנצע reason פארוואס מען קען עסן פון די שחיטה, פארוואס מען דארף מאכן א טעסט אויב די כותי אליינס גייט עסן, דבא ומצאו ששחט, ער טרעפט די כותי לאחר המעשה, מען האט שוין געשחטן אזוי ווי עס שטייט אין די ברייתא, אויב אזוי איז משמע אבל יוצא ונכנס, אז ער קומט אריין בשעת די שחיטה, אפילו נישט דארט א גאנצע צייט, that's good enough, שפיר דמי that's gonna be good enough אז די כותי קען שעכטן אזוי לכתחילה, און די איד מעג עסן אפילו מען גייט נישט טשעקן אפילו די מעסער פון די כותי גארנישט, די איד מעג גלייך עסן. יעצט, אביי האט א ראיה צו זיך, רבא האט א ראיה צו זיך. וואס גייט אביי טון מיט רבא'ס ראיה? וואס גייט רבא טון מיט אביי'ס ראיה? ווייל אביי קשיא סיפא, לויט אביי די צווייטע חלק איז שווער, פארוואס דערמאנט די ברייתא די בדיקה פון די כותי גייט זאל עסן די טעסט אז זאל עסן א שטיקל ווען די איד האט אים געטראפן לאחר השחיטה ווען לשיטתו איז דארף מען אויך אז די איד זאל זיין יוצא ונכנס בשעת די שחיטה ממש, פארוואס העלפט עס לאחר השחיטה? אמר לך אביי וועט דיך זאגן יוצא ונכנס נמי בא ומצאו קרי ליה, ער האלט אז דאס איז די זעלבע זאך אריינקומען און ארויסגיין, איז דאס הייסט יוצא ונכנס ממילא ער האט אים געטראפן נאך די שחיטה היות די איד האט נישט געזען די גאנצע שחיטה that's good enough. אזוי לערנט אביי, פיין. ניין ס'נעמט א second, וואס הייסט יוצא ונכנס? נישט קיין second אבער ער האט זיך ארום געדרייט אז אריינקומען אז ארויסגיין שחיטה א פייגל נעמט א second אבער אהיים איז א. ער האט די פחד. בשעת די שחיטה. okay לאמיר גיין ווייטער, לרבא קשיא רישא, לויט רבא איז די ערשטע חלק אביסל שווער, פארוואס דערמאנט די ברייתא די היתר צו געבן פאר די כותי צו שעכטן לכתחילה ווען די איד איז עומד על גביו ווען לשיטתו די שחיטה איז מותר אפילו ווען די איד איז נאר יוצא ונכנס, אמר לך, וועט דיך רבא זאגן, יוצא ונכנס נמי כעומד על גביו דמי, ווען ער קומט און גייט איז ממש אזוי ווי ער שטייט דארטן א גאנצע צייט, אזוי ווי די ספרים וואס האבן יעצט דא געשמועסט, ווייל די פחד וואס ער האט, he's gonna mess up. On that point we'll get to it in a moment. so מען פרעגט די איד, ביסטו דא געווען בשעת די שחיטה ממש אדער נישט? היות ער זאגט איך בין ארויסגעגאנגען פאר די שחיטה און אריינגעקומען נאך די שחיטה, אויב אזוי איז דאס א דוגמא פון בא ומצאו אז ס'איז שוין געווען געשחט'ן. אבער די היתר פון יוצא ונכנס איז equal צו אזוי ווי לעמוד על גביו ממש. יעדע רגע האט דער כותי פחד, קען זיין די איד גייט אריינקומען. אין באבוב אין טאראנטא איז דא א סאטמארע אינגערמאן וואס וואוינט און דרייט זיך מיט די באבובער קהילה הייסט רבי אברהם פרידמאן איז עוסק אין השגחה, פארט אסאך צו די מילכיגע השגחה די מהדרין פון מאנטריאל, על כל פנים האט מיר היינט היינט פרי געשיקט א message זאגט ער מיר אז ווען ער איז אנגעהויבן מיט השגחה הערט אויס די שיעור פון צייט צו צייט האט ער האט געהערט די שיעור וועגן נעכטן so האט ער געזאגט אז ווען ער האט אנגעהויבן השגחה האט אים די רב געזאגט אז זאל זיין careful צו זיין יוצא ונכנס נישט נכנס ויוצא. וואס הייסט? נכנס ויוצא מיינט בעיקר איז ער אינדרויסן, ער גייט אריין און ער גייט צוריק ארויס. ניין ניין, זאל זיין יוצא ונכנס, גיי ארויס, זאל, מוזט נישט דארט זיין א גאנצע צייט, אבער די main focus זיין יוצא ונכנס, זיי אינעווייניג, גיי ארויס פאר א מינוט און קום צוריק אריין, דאס איז די ריכטיגע וועג ווי עס דארף זיין. אבער עס איז דא עטליכע חשוב'ע השגחות וואס א גאנצע צייט זאל דארט זיין א חרדישע איד, אפילו אויב איז נישט די משגיח, די store owner איז גוט פאר דעם אויך. חוץ פון א משגיח תמידי, ניין, ס'מוז נישט, משגיח תמידי איז איין זאך, אבער לאמיר זיך נישט פון פלייש, פון א bakery צו וואס ס'זאל נאר זיין, ס'זאל דארט זיין א פרומע איד א גאנצע צייט, even though להלכה איז זיכער באמת גענוג א יוצא ונכנס, אבער ס'איז שוין געווען עטליכע מאל פראבלעמען און ממילא לחומרא וויל מען ס'זאל דארט זיין at least איינער פון די ארבעטארס, א manager, א פרומע איד א גאנצע צייט, און אזוי איז א upgrade אין השגחה. סאו איינע פון די היימישע companies לאמיר עס רופן without getting into too much details, האבן געהאט א גוט, נישט bagels, ניין, אפיציעל נישט, געהאט א זייער חשוב'ע השגחה, און מען הייבט דארטן אן צו ארבעטן זייער פרי פארטאגס, און ס'איז נישט דארט געווען די ערשטע פאר שעה ווען מען גרייט צו איז נישטא דארטן קיין פרומע איד, און די השגחה האט פארלאנגט אז ס'זאל דארט זיין א פרומע איד א גאנצע צייט, און ער האט געזאגט איך האלט נישט דערביי, ס'איז נישט קיין יוצא ונכנס ס'איז אלעמאל גוט געווען איך דארף נישט, so האט מען אראפגענומען די השגחה, ער האט א צווייטע השגחה, אביסל א שוואכערע השגחה, אבער פארלאנגט דאס נישט. וועט איינער פרעגן וואס דארף מען האבן אזויפיל חומרות, אזויפיל ווי פארנארט קען מען זיין? איינער פון די באבובער מלמדים האט דערציילט, ער איז אנגעקומען נאך א חתונה זייער זייער שפעט ביינאכט, און זיין ווייב האט אנגעכאפט א הונגער, זי האט אנגעכאפט א הונגער, זי איז געגאנגען צו איינע פון די גרויסע געשעפטן וואס איז אפן twenty four hours צו זייער שפעט ביינאכט, און איז געגאנגען קויפן א פרישע salad, קומט אריין אין בארא פארק אין די store און גרייט צו א salad, אין front פון אים אין די שורה שטייט דארטן א ספאנישע גויטע, און זי באשטעלט א sandwich, און אזוי בשעת'ן באשטעלן, ענדיגט צוגרייטן די sandwich, נעמט זי ארויס פון איר טאשקע א פעקל סאלאמי צו וואס, עפעס א סארט פלייש, זי זאגט אים, זי לייגט עס אריין אין די sandwich, זי געבט עס צוריק פאר דעם גוי, do me favor cut it up פאר מיר, מאך slices פאר מיר. אביסל שפעטער האט ער געשניטן די salad, זי גייט ארויס, ער שניידט די salad פאר די מלמד, גייט אויס כאפט ער האט גענוצט די זעלבע מעסער פאר איר סאלאמי ווי מיין sandwich, פארגעס פון פליישיגס, טרייפות ממש. ער האט געקענט די משגיח, רופט אן די משגיח, זאגט די משגיח ס'קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין אזא זאך, טשעקט ער די cameras, sure enough, אביסל שפעטער רופט צוריק, ס'גייט נאך מער קיינמאל נישט געשען, it's never gonna happen again, it's a one time shot, מ'האט זיי מ'האט זיי אנווארענט זיי גייען ציטערן, אפאר מינוט שפעטער קלאפט אויפן טיר מ'האט delivered צוויי sandwiches, כ'ווייס נישט אויב מ'האט געגעסן די sandwiches נאך די מעשה, אבער על כל פנים, ס'דא א מקום, מ'קען טראכטן אסאך זאכן זענען fanatic אבער מ'ווייסט נישט די details, מ'ליגט נישט אין די details, it sounds so extreme, but אסאך מאל איז עס ס'איז okay, ס'איז כדאי צו האבן די חומרות. שטייט ווייטער אין די ברייתא, כיוצא בו, מצא בידו דקוריא של ציפורן, טאמער האט געפונען אזא circle פון פייגלעך, קוטע ראשו וכו', האקט אפ די קאפ פון איינער פון זיי, געבט עס פאר די כותי צו עסן, טאמער ער עסט עס, איז עס מותר צו עסן פון די שחיטה, מעג די ישראל עסן. פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס מעג מען עסן אלע פייגלעך פון די גאנצע chain, ווייל ער האט אראפגעריסן איין קאפ? ליחוש זאל מען מורא האבן דילמא האי דההוא דהוה שחיט שפיר, קען זיין דער פייגל, דער גוי, דער כותי זעהט ווי דער איד האט אנגעכאפט א פייגל, דער פייגל איז טאקע גראדע פונקט געווען גוט געשאכטן, ממילא האט ער עס געגעסן, ווער זאגט אז די אנדערע צען פייגלעך זענען אויך געווען כשר געשאכטן? אמר רב מנשה, סימן מכניס איזמל בזכרים. so, תוספות זאגט אז די זענען דריי הלכות פון רב מנשה אין די מסכתא. מכניס איז אויף איז די הלכה וואס מ'גייט דא זעהן, איזמל איז דף ל"א עמוד א', זכרים איז א הלכה דף נ"א עמוד א', על כל פנים, ממילא זאגט ער די דריי סימנים, די היתר פון די ברייתא איז, ומכניסן תחת כנפיו, ער לייגט עס אריין אזוי אונטער די בעקעשע, אונטער די בעקעשע רייסט ער אראפ די קאפ פון איינער פון זיי און אזוי שטילערהייט געט ער עס פארן כותי צו עסן, אויב אזוי, דער כותי האט בכלל נישט געוואוסט פון וועלכע פון די פייגלעך ס'איז, ממילא ער עסט עס, מוז זיין אז אלע זענען טאקע געווען כשר געשאכטן. פרעגט די גמרא ודילמא סימנא הוה יהיב ליה בגויה, קען זיין די כותי האט געמאכט א סימן אויף די קאפ, געזאגט די קאפ איז געווען גוט געשאכטן, ער האט אים געגעבן די קאפ טאקע באהאלטענערהייט אבער ער איז מרגיש אז ס'איז יענע קאפ פארדעם עסט ער עס. אמר רב משרשיא דממסמס ליה מסמוסי, ער קוועטשט עס אויס ער מאכט ממש סושי ממילא איז נישט מעגליך צו דערקענען וואס ס'איז, he makes minced meat out of it, ממילא קען די כותי נישט האבן קיין סימנים. פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין קסברי כותים אין שחיטה לעוף מן התורה, היות אין די תורה שטייט נישט בפירוש אז מ'דארף שעכטן א פייגל כדי ס'זאל ווערן מותר באכילה, קען זיין די כותי האבן נישט מקבל געווען די הלכה, זיי עסן פייגלעך אפילו אן קיין שחיטה, ממילא די עסן די קאפ פון די פייגל דורך די כותי איז not proof אז מ'האט למעשה גוט געשאכטן די פייגל. די עצם חיוב פון שחיטה שטייט נישט בפירוש אין די תורה נאר. לגבי בהמות, די פסוק זאגט וזבחת מבקרך ומצאנך, און ממילא רעדט מען נאר וועגן בהמות, די חיוב שחיטה פון עופות איז הלכה למשה מסיני, מען לערנט עס ארויס פון די פסוק זאת תורת הבהמה והעוף, דרש'נען חזל א היקש אז די דין פייגל איז אזוי ווי די דין פון די בהמה. היות די כותים האבן נישט מקבל געווען קיין מסורות פון די חכמים קיין קיין רבנן'דיגע הלכות און די דרשות, קען זיין זיי האלטן נישט אז מ'דארף נישט, קען זיין זיי האלטן אז מ'דארף נישט שעכטן קיין פייגלעך, so וויאזוי קען מען זיך פארלאזן די פאקט אז די כותי עסט די קאפ פון די פייגל אז ס'איז געווען כשר געשאכטן? פרעגט די גמרא צוריק לטעמיך אכשויי, די הלכה פון פארזוימען אז מ'זאל זיך נישט זוימען בשעת שעכטן, דרסה, אראפקוועטשן די מעסער, חלדה, פון ווערן stuck צווישן צוויי סימנים און שעכטן אזוי, הגרמה, וואס מיינט הגרמה? פון שניידן נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, אזוי off די official target place ווי מ'דארף צו שעכטן, ועיקור, מ'רייסט אויס די סימנים, לויט די סימן וואס האבן נעכטן געשמועסט פון החודש, שטימט זייער גוט די ו' ועיקור. פארוואס פונקט ועיקור די עיקר ווייל דא שטייט עס אויך אזוי מיט די ו' ועיקור. על כל פנים די אלע זאכן וואס פסל'ן שחיטה פון א בעל חי פון א בהמה מי כתיבן שטייט א מפרש אין די תורה ס'איז אויך נאר תורה שבעל פה. אויב אזוי וויאזוי קען מען זיך פארלאזן אויף א כותי אפילו לגבי שחיטה פון א בהמה? קען זיין זיי זענען נישט מקפיד אויף דעם. אלא נאר וואס דען? כיוון דאחזיקו בהו היות אונז זעהן מיר די כותים בדרך כלל האבן מקבל געווען דיני שחיטה אזוי ווי ס'שטייט בפירוש אין די תורה, אחזיקו בהו האבן זיי עס געכאפט. זיי האבן עס אנגעכאפט אזוי ווי ס'דארף צו זיין און זיי לאזן עס נישט אפ. הכא נמי אזוי אויך לגבי שעכטן די פייגלעך, כיוון דאחזיקו אזוי היות די כותים האבן אנגעכאפט אז זיי, אונז ווייסט מען אז די כותים זענען מוחזק אין די שעכטן פייגלעך אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אחזיקו קען מען זיך פארלאזן, די חכמים האבן זיי גע trust, זיי זענען באגלייבט אויף שחיטה פון פייגלעך. so זעהן מיר דא א נייע יסוד ביי כותים, even though ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, אויב זעהסטו אז זיי זענען extra careful זיך צו פירן אזוי, גייט מען זיך פארלאזן אויף דעם. זאגט די גמרא ואחזיקו ולא אחז ואחזיק ולא אחזיק בדלא כתיבא, די שאלה אויב מ'קען זיך פארלאזן אויף די כותים וועגן א חזקה, וואס קומט פון דעם וואס זיי האבן אנגעכאפט זייער שטארק איינע פון די מצוות פון די תורה וואס איז נישט בפירוש אין די תורה, in other words, אונז זעהן מיר זיי טוען א certain מנהג לאמיר עס רופן, שטייט נישט בפירוש אין די תורה, but מען זעהט למעשה זענען זיי זייער מקפיד אויף דעם, איז that good enough א symbol אז אונז קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, אדער קען זיין ס'איז נישט גענוג. זאגט די גמרא, די שאלה תנאי איז א מחלוקת פון תנאים, די תנאים האבן געלערנט אין א ברייתא, מצות כותי, די מצה וואס איז געבאקן געווארן דורך א כותי, מותרת קען מען עסן אין יום טוב פסח, סיי ווייל מ'קען זיך פארלאזן אז זיי האבן עס מסתמא געטון carefully, זיי האבן אכטונג געגעבן מיט א שמירה אז ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, plus ואדם יוצא בו ידי חובתו בפסח, ער קען יוצא זיין די חיוב פון אכילת מצה די ערשטע נאכט פון פסח וואס איז א דאורייתא, אזוי האלט די תנא קמא. so צוויי זאכן, סיי איך נעם אן אז ער היט עס זאל נישט ווערן חמצ'דיג, סיי ער נעמט אן אז ער האט עס געטון אינגאנצן כשר און קען עס עסן די ערשטע נאכט פון פסח. אבער רבי אליעזר אוסר, רבי אליעזר אסר'ט די כותי צו עסן גאנץ פסח, לפי שאין בקיאין בדקדוקי המצוות כישראל, ס'איז מסתבר זיי ווייסן נישט וויאזוי אכטונג צו געבן אויף די מצות ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג און ממילא זענען זיי נישט בקי אין די סימנים צו וויסן ווען ס'ווערט חמצ'דיג, און ממילא האב איך מורא קען זיין ס'איז טאקע געווארן חמצ'דיג ווייל זיי ווייסן נישט די הלכות. רבי שמעון בן גמליאל אומר כל מצוות שהחזיקו בה הכותים, א שטארקע הלכה, א שטארקע statement, אבער יעדע מצוה וואס די כותים טוען, whatever they accepted, they didn't accept much, whatever they accepted, הרבה מדקדקין בה יותר מישראל, און זיי אפילו מער careful ווי א איד, ווי א איד טוט. דאס מיר רבי סטעפאנסקי דערציילט א famous מעשה, געווען א גר, מ'האט אים געזאגט אז גוי'שע שבת טאר נישט רירן שבת, ער האט א פראבלעם, so be careful צו טון עפעס א מלאכה, זאגט ער פארן רב, רבי איך טו שוין לאנג א מלאכה, יעדע וואך טו איך א מלאכה, וואס טוסטו? זאגט ער איך האלט א שליסל אין מיין טאש, די יא אבער ס'איז דאך דא א עירוב, so you're not doing anything, so איך האלט נישט פון די עירוב, so דא זעט מען אז די גוים זיי כאפן אן פארשידענע זאכן מער מער פון א איד, אבער אין קרית יואל האבן זיי לעצטנס פארקויפט אין די פסח'דיגע מצות דארט א גאנץ יאר. כשר'ע פסח מצות. so יעצט איינער אויפקומט א געוואלדיגע patent, let's say cut the price in half. ער מאכט פסח'דיגע מצות א גאנץ יאר דורך גוים, אן קיין 18 מינוט, ס'איז פסח'דיגע מצות, האנט געוועלקטע מצות, א brick oven, ס'האט אלע מעלות, און it's a fraction of the price, literally a fraction of the price. און די סאכדעס האט זיי געגעבן א hard time צו approve ן די הכשר, האבן זיי פארלאנגט דריי תנאים. number one, סיי אויף די box און סיי אויף די פלאסטיק און ווי ס'ליגט מוז שטיין אז ס'איז נישט כשר פאר פסח ס'איז חמץ, number two ס'זאל זיין א קלענערע size it shouldn't be the common size פון מצה, איך מיין אויכעט אז number three אז מ'טאר עס נישט פארקויפן פאר 30 טעג פאר פסח שוין, like take it off the shelf ס'זאל שוין נישט זיין בנמצא מ'זאל נישט נכשל ווערן, רבי דוד שמידל האט געזאגט ער איז געווען אין די גראסערי און ער האט געזען די ס'איז אריינגעקומען א פרייע פרוי obviously און זי האט געקויפט מצה זאגט ער די store owner אז it's חמצ'דיגע מצה ס'איז מאשין מצה חמצ'דיגע מצה ווייסט פון א גאנץ יאר, I don't get involved in politics. מישט זיך נישט אריין, פערטיג. ממילא זי האט נישט דא צו וועם צו רעדן. אבער עס איז געוויס אז דא פאליטיק. אבער מען דארף זיין, מען דארף זיין זייער זייער careful. אין די bakery זאגט מען לכבוד שבת קודש א גאנץ יאר. וואס? אין די bakery זאגט מען לכבוד שבת קודש. עס קומט פאר פסח זאגט מען שוין לכבוד שבת. okay. אמר מר, so זאגט די גמרא, אונז האבן יעצט דערמאנט אין די ברייתא, ווען מ'רעדט וועגן די מצות פון די כותי, two steps. number one, מצות כותי מותרת, in other words, מ'האט נישט מורא פאר חמץ. Plus number two, והאדם יוצא בה ידי חובתו בפסח, מ'קען יוצא זיין די שם מצות מצוה די ערשטע נאכט פון פסח. פרעגט די גמרא פשיטא, די צווייטע הלכה פארשטיי איך זייער גוט, וואס איז די חידוש? היות די מצה איז מותר באכילה, פארוואס זאל מען נישט קענען יוצא זיין די מצוה די חיוב פון קרבן פון פסח'דיגע מצות? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען לא בקיאי בשימור, קען זיין ווען נישט די עקסטרע ווערטער וואלט איך געמיינט די כותים זענען נישט בקי אז מ'זאל עס קענען טון פאר די ערשטע נאכט ממש, דארט דארף זיין א special מדריגה פון שימור כדי יוצא צו זיין די ערשטע נאכט די מצוה פון מצה, און נישט גענוג אז איך ווייס ס'איז נישט געווארן חמץ, נאר ס'דארף אויך זיין לשם מצות מצוה, פון ווי לערנט מען עס ארויס ווייל שטייט ושמרתם את המצות, האבן חזל געזאגט מ'דארף עס היטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין לשם מצוות אכילת מצה. So ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז די כותים זענען טאקע careful אז ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, אבער מ'זאל זיך פארלאזן, אויף אזויפיל קען מען זיך פארלאזן פון זיי אז ס'איז נישט חמצ'דיג, אבער ס'זאל זיין מותר באכילה בשאר ימות הפסח אזוי ווי lady fingers, ס'איז כשר לפסח, קענסט עס אבער נישט נוצן פאר די סדר. אבער קען זיין זיי זענען נישט בקי אז ס'זאל זיין לשם מצות מצוה אויב אזוי פאר די ערשטע נאכט זאל מען עס נישט קענען נוצן, ממילא זאגט מען דא די חידוש אז ניין אז ס'איז דא צוויי צוויי ביידע הלכות מ'קען עס נוצן אפילו פאר די ערשטע נאכט פון פסח. So מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען לא בקיאי בשימור, זיי ווייסן נישט ווי אזוי צו היטן צו זיין careful צו זיין כשר יוצא צו זיין די ערשטע נאכט פון פסח לשם מצות מצוה, או קא משמע לן האט מען טענה ערב ניין אז די כותים זענען בקי אפילו אין דעם אויך, און ממילא קען מען זיך פארלאזן אויף געהיטן די מצוה און געמאכט די מצות לשם מצות מצוה, but again, לאמיר נאר קלאר מאכן, דאס איז אלץ נאר די גאנצע שאלה פון די כותים סיי ביי שחיטה סיי ביי מצה איז נאר לויט די צד אז גרי אמת היו, אז כותים זענען עכטע גרים, נאר וואס דען די straight אויף די ריכטיגע דרך זענען פארפארן, טאמער זענען זיי גוים זענען זיי נישט גוט פאר שחיטה no matter what אפילו ביסט עומד על גביו ממש דו שטייסט אויף זיין פלייצע און דו קוקסט אראפ איז אויך נישט גוט און אפילו ביי מצה אפילו האט מען זיי לשם מצות מצוה it's still not gonna be anything ס'איז נאר לויט מהלך אז גרי אמת היו. פארשטאנען די נעקסטע פאל אין די ברייתא רבי אליעזר אוסר צו עסן די מצה פון די כותי אלע טעג פון פסח לפי שאין בקיאין בדקדוקי מצות בדקדוקי מצוות כישראל. קסבר, זאגט די גמרא רבי אליעזר האלט לא בקיאי בשימור, רבי אליעזר האלט די כותים זענען נישט בקי ווי אזוי צו היטן again מ'גייט צוריק צו די original וועג די ערשטע חלק, זיי ווייסן נישט ווי אזוי צו זיין careful אז די ברויט זאל נישט ווערן קיין חמץ, so נישט ווייטער נישט וועגן לשמה נאר די עצם הלכה פון ווער זיין careful זאל נישט ווערן חמצ'דיג. רבי שמעון בן גמליאל אומר כל מצוה שהחזיקו בה כותים any מצוה וואס די כותים זענען געווען careful, הרבה מדקדקין בה יותר מישראל זענען זיי מער careful ווי א איד. So ס'איז קלאר אז רבי שמעון בן גמליאל זאגט אז מ'קען זיך פארלאזן אויף די כותים לגבי אכילת מצה. פארוואס? ווייל זיי זענען זייער careful מיט די מצוה. יעצט, לכאורה, היינו תנא קמא, ס'איז די זעלבע סברא ווי די תנא קמא, פארוואס האט די ברייתא דא געברענגט רבי שמעון בן גמליאל א נייע שיטה? די תנא קמא האט אויך געזאגט מ'קען זיך פארלאזן אויף די כותים. זאגט די גמרא, איכא בינייהו ס'איז דא א חילוק דכתיבא ולא אחזיקו בה. ס'דא א מחלוקת לגבי א מצוה וואס שטייט בפירוש אין די תורה, אפיציעל האלטן זיי אלע מצוות אין די תורה, אבער אונז ווייסן נישט אויב זיי זענען careful אדער נישט. So תנא קמא סבר כיוון דכתיבא היות ס'שטייט אין די תורה איז דאס קען איך שוין אננעמען מן הסתם היטן זיי די מצוה, אף על גב דלא אחזיקו בה even though איך ווייס נישט מיט א זיכערקייט אז למעשה היטן זיי די מצוה. למשל ביי די ביי די מצה ביי די די מצה די מצוה פון מצות שטייט אין די תורה און אפילו אונז ווייסן נישט אז זיי keep ן עס careful קען זיין היות ס'שטייט that's good enough. ר' שמעון בן גמליאל סבר אי אחזיק ניין איך דארף וויסן מיט א פעסטקייט אז זיי היטן די מצוה און דעמאלס קען מען זיך פארלאזן אויף זיי, אי לא אחזיק לא, אפילו ס'שטייט אין די תורה קען איך זיך אויך נישט פארלאזן אויף זיי. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז רבי שמעון בן גמליאל האלט אז ער וויל minimize ן און קלענער מאכן די היתר וואס איז דא לגבי די כותים וואלט געפאסט מער, איז דען ריכטיג די לשון כל מצוה שהחזיקו בה כותים, ס'איז א לשון פון ריבוי, כל מצוה, יעדע מצוה, he is limitizing, ער זאגט ווייניגער מצוות קען מען זיך פארלאזן אויף זיי, אם החזיקו מיבעי ליה, נישט אלע מצוות, אויב דו ווייסט אז זיי האבן עס געהיטן דעמאלס קענסטו דיך פארלאזן אויף זיי, דער כל מצוה איז משמע יור פארברייטערסט די היתר, למעשה you're minimizing די היתר, ס'וואלט וואלט געדארפט שטיין אם החזיקו. אלא זאגט די גמרא אלא איכא בינייהו, פארוואס קענסטו אנצינדן די air condition דארטן, אלא איכא בינייהו דלא כתיבא ואחזיקו בה, ס'איז א זאך וואס שכוח, איכא בינייהו דלא כתיבא ואחזיקו בה, סא די מחלוקת גייט זיין א זאך וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה, און למעשה זעה איך אז זיי היטן עס אזוי ווי ס'דארף צו זיין. תנא קמא סבר, כיוון דלא כתיבא, היות ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, אף על גב דאחזיקו בה, נמי לא, אפילו איך זעה אז זיי היטן עס, that's not good enough, ווייל איך קען זיי נישט trust ן, אז ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, האב איך מורא they're fooling around, ווען קיינער זעט נישט, גייען זיי נישט מקפיד זיין, רבי דוד שמואל האט געזאגט אז ער איז אמאל געפארן אין א טעקסי מיט א אראבער, און דער אראבער פרעגט, ס'געווען during ראמאדאן, דער אראבער פרעגט אים אזוי האלטן זיך גרויס, how many תענית, how many, וויפיל תעניתים האבן ענק א יאר? האט ער געמאכט א חשבון, איך געדענק נישט די number, ער געדענקט די number, זיי אונז האבן א גאנצע חודש דרייסיג טעג. איך מיין דרייסיג טעג, דרייסיג טעג, פרעגט ער אים, what's this water bottle right next to, אזא גרויסע water bottle, oh I work, I work, אונז פאסטן, פארשטייסט, צורך פרנסה, there you go, ס'איז א אלטע פראבלעם נאך, די פעטע ישמעאל, על כל פנים, so האלט ער אז היות. אפילו עס היות עס שטייט נישט, קענסטו זיי נישט trust ן. רבי שמעון בן גמליאל סבר כיוון דאחזיק אחזיק, אז דו ווייסט זיי טוען עס, קענסטו דיך פארלאזן צו עס שטייט יא צו עס שטייט נישט, חזל האבן זיך פארלאזט אויף זיי, און אויב אזוי פארשטיי מיר שוין די כל מצוות, אפילו ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, איך בין מרבה, I'm making the circle bigger, any זאך וואס איך זע אז זיי האבן געהיטן, קענסטו דיך פארלאזן אויף זיי. רבא האט געזאגט דף ג' עמוד א', דף ג' עמוד ב', לגבי די שחיטה פון א ישראל מומר, so we're changing, מ'גייט אוועק פון די כותי, we're going over to the ישראל מומר. גופא, אמר רבא, ישראל מומר אוכל נבילות לתיאבון, א ישראל מומר ער עסט נבילות פאר תאווה, ער קען זיך נישט control ן, ער האט ליב א גוטע cheeseburger, ער קען זיך נישט איינהאלטן, נישט ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער, ער האט א שוואכקייט, ער האט ליב cheese, ער האט ליב פלייש, און איינמאל האט ער מסתמא גע order ט פון די wrong פלאץ, he liked it, און ממילא איז ער דורכגעפאלן. איז הלכה. וואס? ביליג? סאך ביליגער? נישט ביליגער. ס'איז סאך ביליגער, אבער בודק סכין ונותן לו, קענסטו check ן, די איד זאל check ן זיין מעסער אויב ס'איז כשר ס'אן קיין פגם, ונותן לו ער געט עס פארן כותי פאר די ישראל מומר צו שעכטן, ומותר לאכול משחיטתו, די איד מעג עסן פון זיין שחיטה. נאר בעצם דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל דא גיימיר זען, מ'רעדט דא פון די מצוה אליינס וואס דו זעסט ער איז מזלזל, ער איז מזלזל לתיאבון פאר בשר, מיט דעם אלעם, ער עסט נבילות. מיט דעם אלעם, היות ער איז נאר א מומר לתיאבון, ער איז נישט דא אויפצורעגן קיינעם, ער וויל נישט אריינכאפן קיינעם, מעגסטו check ן די מעסער, און אויב אזוי, אויב אזוי לאנג ווי האסט גע check ט פון פריער קענסטו דיך פארלאזן אויף דעם. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס מען פארלאזט זיך אויף די מומר אז ער זאל שעכטן? כיוון דאיכא היתירא ואיסורא, אטו דמלך, בעצם ער קען עסן טריפות, ער קען עסן היתר, so די ברירה אין זיין הענט איז צו שעכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין אדער צו מאכן פאר א נבילה. מן הסתם, ער איז נישט דא אויפצורעגן, איז לא שביק היתירא ואכיל איסורא, there is no reason חושש צו זיין אז מסתמא גייט ער mess ן up, ער גייט דיך קאליע מאכן, א יא ער פארדינט גארנישט פון דעם, ער ווערט געצאלט אויף די שעה, there is no reason ער זאל עס טון. זאגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי כי לא בדיק נמי, וואס זאגסטו, אויב דו האסט גע check ט די מעסער, דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן, אפילו אויב האסט נישט גע check ט די מעסער, קענסטו אויך זאגן מסתם גייט ער check ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער גייט זיכער check ן די מעסער פארדעם, און ער זיין careful אז ס'זאל זיין א כשר'ע מעסער, זאג נאר אזוי ווייט נישט, מיטרח לא טרח, if it comes easy, you do the work, you check the knife, דעמאלטס האט ער נישט קיין פראבלעם צו שעכטן כשר'הייט, ער זאל דארפן check ן די מעסער, און ממש זאל נישט זיין קיין פיצי פיצי פגם מיט די נאגל אזוי ווייט, נע ער גייט נישט check ן אזוי ווייט. אמרי ליה רבנן לרבא האבן די חכמים געזאגט צו רבא, תניא דמסייע לך, מ'וועט דיך ברענגען א ראיה פון א ברייתא that backs up your claim אז אפילו ביי די עבירה קענסטו דיך פארלאזן אויף די ישראל מומר. ס'שטייט דארט אין די ברייתא חמצן של עוברי עבירה, מענטשן די חמץ פון א עובר עבירה איז נישט מבער די חמץ פאר פסח, ווייל ער גייט פארלירן אזויפיל געלט, לאמיר זאגן איינער וואס own ט א גרויסע געשעפט אנגעשטאפט מיט חמצ'דיגע סחורה, ער קען עס נישט מבער זיין, איז אחר הפסח מותר מיד, ד' עמוד בית, מען קען עס עסן תיכף ביים זמן, ער קען קויפן ביר פון אים צו מאכן הבדלה מוצאי יום טוב. פארוואס כ'האב נישט מורא אז די חמץ וואס איז יעצט דא אין זיין store איז די חמץ וואס איז דא געווען א גאנץ פסח און ס'איז געווארן אסור בהנאה אלס חמץ שעבר עליו הפסח, מפני שהן מחליפין. ער איז זיכער געגאנגען צו די נעקסטע ShopRite next door, די גוי'אישע store, און exchange, דו געב מיך דיין cereal איך געב דיך מיין cereal, אזוי איז עס נישט זיין חמץ שעבר עליו הפסח. די חידוש מיט דעם איז, תיכף נאך די זמן, ס'איז זיכער ס'איז נישט קיין פרישע ברויט, ס'איז ער האט נישט געהאט קיין chance, צו מאכן א ברויט און אריין לייגן אין די אויוון. מיט דעם אלעם קען מען קויפן, ווייל איך קען מיך פארלאזן אז די ברויט וואס ער פארקויפט האט ער exchange ד מיט די גוי דער neighbor, און ס'איז נישטא די דין אויף דעם חמץ שעבר עליו הפסח. רש"י איז מעורר, לגבי די מוכר אליינס, דער איד וואס פארקויפט די ברויט, איז זיכער אסור צו עסן פון די ברויט, ווייל ער האט עובר געווען אויף די איסור הנאה, ער האט exchange ד די ברויט איינס פארן צווייטן, ער האט עס exchange ד, ממילא איז עס אסור. אבער אויף די ברויט אליינס איז נישטא די דין פון חמץ שעבר עליו הפסח, ממילא די איד וואס קויפט עס פון אים איז עס נישט אסור. so אפאר יאר צוריק איז געווען א שערוריות, איינער פון די גרויסע groceries האט פארקויפט די חמץ ביי א certain רב, און ס'איז נתברר געווארן אז דער גוי איז געווען א איד, so ס'איז געווען חמץ שעבר עליו הפסח, און די איד, די אידישע store owner האט געהאלטן ביים פארלירן א גרויסע פארמעגן. האבן זיי אנגעקוקט די רב וואס האט אנגעקוקט די וואס האט געפסקנט מ'האט געברענגט די שאלה האט עס אנגעקוקט מיט צוויי איך מיין ס'געווען רבי חזקל ראטה האט געזאגט number one לאמיר זאגן די deal איז א real deal די דיעל איז אדורכגעגאנגען so אין הכי נמי ס'חמץ שעבר עליו הפסח אבער דאס איז נישט די פראבלעם פון די store owner ס'איז נישט זיין חמץ at that point ער האט פארקויפט די חמץ צו דעם מענטש וואס מ'האט אויסגעפונען ס'איז ער איז א איד, ס'איז נישט זיין חמץ שעבר עליו הפסח, און אזוי מיר דא, מ'זעהט דא אז דאס איז שוין לייכטער, ווייל די store איז נישט געווען, די store owner איז נישט געווען די owner פון די חמץ, דאס איז אויפן צד אז די געשעפט איז אדורכגעגאנגען. אבער מצד אחר האט מען א פראבלעם, אויב ער וואלט געוואוסט אז דער מענטש איז א איד, וואלט ער עס קיינמאל נישט פארקויפט. אויב אזוי איז עס א מקח טעות, עס איז א מקח טעות, די געשעפט איז קיינמאל נישט געשען, איז עס דער איד'ס, דער store owner's חמץ איז ממש אסור בהנאה. איז האט מען זעהן אביסל ווייטער אז חמץ שעבר על פסח איז אסור נאר אלס א קנס. וואס? דער רב איז סתם א שליח, א broker, א שטאטס א חמץ agent איז א חמץ agent, אז ער קויפט די חמץ. We'll discuss the money later, ווייל וויפיל געלט האסטו געגעבן? ס'ווענדט זיך וויפיל געלט האסטו געגעבן פארן רב. פארקויף די חמץ און דו געסט נאך געלט פאר די רב. דו געסט געלט פאר די רב פאר די שכר טרחה. So, it took you time. Okay, but ברוך השם you got it, that's the main thing. ברוך השם מ'לערנט, ווערט מען היימיש מיט הלכות. אבער כמובן, מ'וועט זען ווייטער אז וואס איז די ענין פון חמץ שעבר עליו פסח זאל זיין אסור בהנאה איז א ענין פון קנס. קנס איז איינער וואס פירט זיך נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין. דא די איד did everything according to code האט נאך געצאלט די רב אסאך געלט אויכעט, אויב אזוי דארף מען אים נישט קנס'ן. סברוה האבן די חכמים געוואלט אריינטראכטן אין דער ברייתא, הא מני, ווי וועם גייט דער ברייתא? רבי יהודה, ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה, דאמר וואס ער האלט אז חמץ אחר הפסח דאורייתא, אז חמץ שעבר עליו הפסח איז אסור בהנאה, א דין דאורייתא, וקתני, מיט דעם אלעם איז געשטאנען די ברייתא אז מ'מעג עסן די חמץ פון די עוברי עבירה גלייך נאך פסח, פארוואס? מפני שהן מחליפין זיי exchange ן די חמץ מיט דער גוי, און ממילא איז עס מותר. אלמא, זעהסטו פון דעם אז אפילו ביי די זאך וואס איז נוגע צו איסורים מן התורה, right, גייט דאך לויט די שיטה פון אז ס'איז חמץ איז שעבר עליו הפסח איז אסור מן התורה, פארלאז איך זיך אויף די הנחה אז די מומר לתיאבון וואס האט די choice צו מאכן איסור אדער היתר, לא שביק היתרא ואכיל איסורא, ער האט א easy וועג ער קען גיין צו די גוי'אישע store און מאכן א exchange. האמער דא א ראיה צו רבא אז מ'קען זיך פארלאזן אויף די שחיטה פון א מומר וואס עסט נבילות לתיאבון, אויב דו געסט אים א געטשעקטע מעסער, אז ער האט מסתמא געשחט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איך גיי מיך פארלאזן ער איז נישטא צו טון א עוולה, צו בא'עוול'ן לא שביק היתרא און כאפן א איסור. זאגט די גמרא ניין, ממאי, וויאזוי ווייסטו אז די ברייתא גייט אזוי ווי רבי יהודה? דילמא ר' שמעון היא, קען זיין ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון, ר' שמעון בר יוחאי היינט ביינאכט, דילמא ר' שמעון היא, קען זיין ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון, דאמר וואס ער האלט, חמץ אחר הפסח איז נאר מדרבנן, וכי מקלינן, ווען זאג איך אז ישראל מומר גייט נעמען א היתר און נישט מחמיר זיין, ער גייט נישט זוכן צו טון א עוולה, מען קען זיך פארלאזן אויף דעם, דאס איז נאר בדרבנן ביי דרבנן'דיגע הלכה. אבער בדאורייתא, ווען מען רעדט וועגן די איסור דאורייתא, א חשש איסור תורה, אפשר דארף מען מחמיר זיין, לא מקלינן קען מען נישט מיקל זיין, און היות עסן פון א בהמה וואס מען האט נישט גע'שחט'ן ריכטיג איז א איסור דאורייתא, קיין ראיה פון די ברייתא האסטו נישט ווייל קען זיין ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. פרעגט די גמרא ותיהוי נמי רבי שמעון, זאל זיין גיין אז די ברייתא גייט אזוי ווי רבי שמעון, לכאורה קען איך נאך אלץ ברענגען א ראיה צו רבא from the following reason, פארוואס ווייל מי קתני איז דען געשטאנען שאני אומר החליפו, די חמץ איז מותר ווייל איך זאג ער האט עס exchange מיט די גוי, ווען ס'וואלט אזוי געשטאנען די ברייתא וואלט איך געזאגט דאס איז נישט קיין זיכערע זאך וואס איז געשען, it's a possibility, און ממילא ס'איז א דרבנן'דיגע הלכה קען מען זיך פארלאזן אויפן צד ההיתר. אבער די ברייתא נוצט נישט דער לשון, די ברייתא זאגט מפני שמחליפין קתני מיט א פעסטקייט 100 percent, די וודאי מחליפין זיי גייען זיכער exchange ן די חמץ וואס איז אסור אין פסח, אויב אזוי האט האט א וועג ווי עס צו מאכן אויף א היתר'דיגע אופן גייט ער זיכער נישט מכשיל זיין מיט די איסור. אויב אזוי מה בדרבנן? מה דאך ביי דרבנן'דיגע הלכה זאג איך אז די ישראל מומר לא שביק היתרא ואכיל איסורא, ס'איז א גרינגע איסור, there's no why, לאז מיך אפ צו גיין צו די שכן שלעפן boxes אהין, דער גייט נעמען די forklift אהין שלעפן א סקוט צוריק ברענגען א סקוט, לאז מיך אפ, אבער אפילו דארטן זאג איך ער גייט נישט אויפגעבן די היתר, בדאורייתא לא כל שכן, עפעס א אידישע פונק האט ער דאך, אויב אזוי ציטערט ער מסתמא מער פון א דאורייתא'דיגע הלכה, גייט ער זיכער נישט מיקל זיין און נעמען די עבירה, ממילא לגבי שחיטה איז זיכער אז די מומר לתיאבון גייט שעכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, if there's a easy possibility for that, ממילא קען מען יא ברענגען א ראיה צו רב. So ווי מ'האלט יעצט קען זיין יא, קען זיין נישט. לימא מסייע ליה, קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה צו רבא פון די following ברייתא. שטייט אין די ברייתא, הכל שוחטין, יעדער איינער מעג שעכטן, ואפילו כותי, ואפילו ערל, א איד וואס איז נישט גע'מל'ט, ואפילו ישראל מומר. So ווי מ'האלט יעצט, דאס אליינס אז די ברייתא שרייבט אז ישראל מומר האט גע'שחט'ן איז כשר איז נאכנישט קיין ראיה. ווייל קען זיין ער איז א ישראל מומר פאר א אנדערע זאך חוץ פון עסן טריפות. לאמיר זאגן ער איז א מלווה בריבית. אויב אזוי איז נישט אזא גרויסע חידוש ווייל ער נעמט ריבית געלט ער זאל נישט מעגן שעכטן. ער איז א מומר לדבר אחד מיינט נישט אז ער איז א מומר לכל התורה כולה. קען זיין ער איז נישט מיקל ביי נבילה. ס'דא plenty אידן וואס זענען נישט מקפיד אויף לשון הרע און זיי עסן נישט קיין געבראקס. גראדע דאס אליינס איז אפשר אויך א שאלה פון א פעטע לשון הרע. אוי די famous מעשה פון רב סגל, יא רב סגל מיט רבי יענקלע, ער פרעגט פארוואס ביי חסידים איז מען נישט מקפיד אזוי שטארק אויף לשון הרע, האט רבי יענקלע געזאגט, רבי יענקל פשעווארסקער געזאגט, איך האב שוין לאנג נישט געהערט אזא גוט שטיקל לשון הרע. So אמאל מען זאגט אזוי א זאך, מען פארט מען פארט גלייך אריין. אבער די עיקר חידוש פון רבא איז, אז אפילו דער מומר באותו דבר ממש, ער איז א מומר בנבילה, מיט דעם אלעם, ס'איז נאר לתיאבון, אויב אזוי קען מען זיך נאך פארלאזן אויף אים, און אויף דעם האבן אונז נאכנישט קיין ראיה. So, די דריטע זאך איז געווען, ואפילו ישראל מומר. זאגט די גמרא, האי ערל היכי דמי, פארוואס איז ער נישט גע'מל'ט? אילימא מתו אחיו מחמת מילה, ער טאר זיך נישט מל'ן ווייל ער איז ממש אין א סכנה, וואס איז די חידוש? אוודאי מעג ער שעכטן, האי ישראל מעליא, ער איז א הונדרעט percent certified איד, ער האט אן א technical issue מיט קרבן פסח, ער האט אפשר נישט קענען טון די עבודה אין די בית המקדש אויב ער איז א כהן, אבער ער איז א regular איד לכל המצוות, ער קען חתונה האבן מיט א אידישע פרוי, ער קען לייגן תפילין, ער טוט אלעס נארמאל. אלא פשיטא, נאר וואס דען, מען רעדט וועגן מומר לערלות, ער וויל בלייבן א ערל און ער מאכט חוזק פון די מצוה. וקסבר, די תנא פון די ברייתא האלט, דער מתיר פאר דעם מענטש צו שעכטן, דער ערל, וואס פרעגסטו? ער מעג צו מעג נישט? ער מעג שעכטן, הכל שוחטין אפילו כותי ואפילו ערל, אפילו איז, מען טאר נישט, ער דארף זיך מל'ן, ער מוז זיך מל'ן, אבער ער פייפט אן. איז א מומר לערלות, ער האלט נישט ביים זיך מל'ן. ניין, פארקערט, טאמער ס'איז מעשי וואלט איז נישט קיין חידוש, אוודאי מעג ער שעכטן. so ס'מוז זיין מ'רעדט וועגן מומר לערלות, ער וויל נישט שעכטן, ער מאכט חוזק פון די דין, ער זאגט it's not good. די כסוף אין די ברייתא זאגט אפילו דער מענטש מעג אויך שעכטן, ער איז מומר לדבר אחד, לא הוי מומר לכל התורה כולה, די פאקט אז ער האלט נישט פון מילה מיינט נישט ער גייט עסן נבילות, אויב אזוי קען מען זיך פארלאזן אז ער האט געשאכטן כשר. אבער אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די סיפא, ואפילו ישראל מומר מעג אויך שעכטן. האי מומר, היכי דמי. אי מומר לדבר אחר, טאמער איז א מומר פאר עפעס אנדערש חוץ פון נבילה, דאמאלס היינו מומר לערלות, ס'איז די זעלבע מעשה ווי ערלות, ס'איז א מומר פאר איין זאך, און ער איז נישט קיין מומר פאר אנדערע זאכן, פארוואס דארף מען האבן צוויי אנדערע פעלער? אלא לאו גיי איך זאגן זיכער מומר לאותו דבר, ער איז א מומר פאר די זאך וואס מען רעדט וועגן, ער איז א מומר צו עסן נבילות לתיאבון. וכדרבא, לכאורה האסטו א ראיה צו רבא אז אפילו דער מענטש קען אויך שעכטן, ווייל there's no reason ער זאל עס טון, אזוי לאנג ווי מען האט געטשעקט די מעשה פריער, האבן א ראיה אז אפילו ביי דאורייתא'ס קען מען זיך יא פארלאזן אויף דעם מומר לתיאבון. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה פון דא, ווייל לעולם אימא לך אין אמת אריין קען איך דיר זאגן, מומר לאותו דבר צו עסן נבילות, לא איז נישט ראוי צו שעכטן אפילו אויב ער איז נישט קיין מומר נאר לתיאבון. מאי טעמא? what's the reasoning? כיוון דדש ביה, היות ער טוט עס שוין כסדר, ער איז שוין צוגעוואוינט צו עסן נבילה, כהיתרא דמי ליה, ער קוקט עס אן ממש אזוי ווי א היתר, ער טראכט so ממילא ער גייט נישט, אפילו דו טשעקסט די מעסער, it doesn't mean anything, so he's not gonna even try צו שעכטן א כשר'ע שחיטה ווען ער האט א כשר'ע מעסער. די יעבץ לייגט צו צו דעם א similar יסוד, כיוון ששנה נעשה לו כהיתר, מען טוט עס צוויי דריי מאל, מען טוט עס אפאר מאל, ווערט מען שוין צוגעוואוינט און ממילא it doesn't mean anything, it doesn't bother you anymore. דוד שמואל האט נאכגעזאגט פון איינער פון די רבני כשרות אז א משגיח וואס איז נישט מקפיד אויף חלב ישראל, ער עסט חלב עכו"ם, לאמיר עס נישט רופן חלב סתם, because that's like a name to make you feel not so bad about it, ס'איז אזוי similar צו די life insurance, מ'האט עס געטשעינדזשט פון death insurance צו death insurance, אבער מ'האט עס געטשעינדזשט צו life insurance זאל זיין אביסל זיסער פאר די אויער, חלב עכו"ם איז חלב סתם איז חלב עכו"ם, אבער אויב איז ער נישט מקפיד אויף חלב עכו"ם, טאר ער נישט זיין קיין משגיח כשרות פאר חלב ישראל, ווייל it doesn't mean anything to him, טאמער ער גייט נישט דארט זיין, ס'גייט, ער זאגט ס'איז נישט געפערליך, ר' משה, ר' משה, די היתר וואס ר' משה האט געזאגט בשעת הדחק ממש, he doesn't mind, it doesn't mean anything for him, אויב אזוי קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא, מומר לעבודת כוכבים, ער איז א מומר פאר עבודה זרה, און עס איז מחדש אז אפילו דער מענטש איז נאר א מומר פאר איין עבירה איז ער נישט קיין מומר לכל התורה כולה, ממילא קען מען זיך פארלאזן אויף זיין שחיטה כדרבנן. דאמר רב הונא אמר שמואל, ישראל מומר לעבודת כוכבים, מותר לאכול משחיטתו, אפילו איז א מומר פאר עבודה זרה, קען מען נאך אלץ עסן פון זיין שחיטה. נאר וואס איז די חידוש פון דעם? ס'איז א גרויסער חידוש, ווייל איינער וואס איז א כופר אין עבודה זרה, איינער וואס fight עבודה זרה, איז considered אזוי ווי ער האלט פון די גאנצע תורה, ער איז מודה בכל התורה כולה. און obviously פארקערט, איינער וואס איז מודה אין עבודה זרה, איז אזוי ווי ער איז כופר אין די גאנצע תורה. so די ברייתא רב הונא לערנט אונז, אז דאס איז נאר לגבי די חומרא פון פון די עבירה פון עבודה זרה, אבער מיט דעם אלעם, א מענטש וואס מען ווייסט איז א מומר פאר עבודה זרה, אויב מען האט נישט געזען ווי ער עסט טריפות, קען מען אננעמען אז ער עסט, קען מען נאך אלץ זיך פארלאזן אויף זיין שחיטה. so אויב אזוי איז די ברייתא רעדט זיך נישט פאר איינער וואס עסט נבילות לתיאבון, האסטו בכלל נישט קיין ראיה מער צו רבא'ס הלכה. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רב הונא אמר שמואל, ישראל מומר לעבודת כוכבים, א ישראל מומר פאר עבודה זרה, מותר לאכול בשחיטתו, מעג ער עסן, הייסט נישט קיין מומר לכל התורה כולה, און ממילא מעג מען עסן פון זיינע שחיטה. שכן מצינו, אביסל אגדתא, אונז זעהן מיר אזא זאך ביהושפט מלך יהודה, לאמיר געדענקן יהושפט איז געווען א צדיק גמור, ער איז געווען דער קעניג פון יהודה, נהנה מסעודת אחאב, ער האט געגעסן פון אחאב וואס איז געווען דער מלך ישראל, וואס איז געווען א מומר פאר עבודה זרה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויזבח לו אחאב צאן ובקר לרוב, אחאב האט ארויסגענומען לכבוד יהושפט א גאנצע bunch פון בהמות ולעם אשר עמו, ויסיתהו, ער האט אים איבערגערעדט, ער האט אים convinced, ער האט אים enticed לעלות אל רמות גלעד, ער זאל גיין מיט אים אין מלחמה, זעהן מיר אז די שחיטה פון אחאב וואס איז לכאורה א דין פון א מומר איז כשר צו שעכטן. just to put in a little history אביסל נאך, אחאב האט מען שוין, אחאב איז געווען דער קעניג פון יהודה, און יהושפט איז געווען דער קעניג פון, יהושפט איז געווען דער קעניג פון יהודה און אחאב איז געווען דער מלך ישראל. so זיין, אחאב איז געגאנגען convince ן יהושפט צו join ען מיט א מלחמה איינצונעמען רמות גלעד פון ארם. בסופו של דבר איז אחאב געהארגעט געווארן ביי יענע מלחמה. אחאב און זיין פרוי איזבל און די אלע וואס זענען מיטגעגאנגען אלע זיינע חסידים זענען געווען מומרים, זענען געווען מומרות, זיי האבן עובר געווען אויף פארשידענע אופנים פון עבודה זרה אזוי ווי די גמרא זאגט און מ'זעט עס אין פסוקים אין נ"ך, על כל פנים, אבער שטייט נישט אין קיין שום פלאץ אז זיי האבן עובר געווען אויף די איסור פון אכילה פון נבילה און אנדערע עבירות. עבודה זרה זעהן מיר זיי האבן געהאט א שוואכע זאך, אבער נישט פאר אנדערע עבירות. אונז פארשטייען מיר בכלל נישט די נסיון פון עבודה זרה ווייל די גמרא זאגט מען האט עס מבטל געווען. אבער אז די גמרא זאגט אז אונז ווייסט מיר אלע אז מיט די נסיון פון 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 גילוי עריות פון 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 ראיות אסורות פאלט יעדער איינער לפי ערכו דורך, איך רעד פון מיך, מענטשן אזוי ווי מיר, על כל פנים, אבער אונז פארשטייען מיר, אונז ווייסן מיר זענען אויף די זעלבע level, גילוי עריות און שפיכות דמים און עבודה זרה זענען אויף די זעלבע level, גראדע האבן חזל מבטל געווען די עבודה זרה פון די די נסיון פון עבודה זרה, but it was such a common thing, די גמרא זאגט ווען דו וואלסט דארט געווען וואלסטו נאך געלאפן שנעלער, וואלסטו געלאפן אין front פון מיר, על כל פנים, ער האט געדינט עבודה זרה, מ'זעט אבער נישט אין ערגעץ אז ער האט געגעסן נבילות וטריפות. so זיי האבן נישט כופר געווען די גאנצע תורה, נאר די נסיון פון עבודה זרה דארט זענען זיי דורכגעפאלן. יהושפט איז געווען א צדיק גמור, און מיט דעם אלעם זעהן מיר אין די פסוק אז יהושפט האט אים גע join ט, האט גע join ט אחאב בשעת די סעודה און האט געגעסן פון וואס אחאב האט אים צוגעגרייט. יעצט מ'קען נישט זאגן יהושפט האט אכטונג געגעבן אויף די שחיטה און ער האט געמאכט זיכער אז מ'האט געטון אלעס accordingly, און פארדעם האט ער געגעסן, ער איז געווען א משגיח און ממילא האט ער געגעסן, ווייל איינער וואס איז נישט מקבל דברי רבנן און נעמט אז אן אז א מומר לעבודה זרה הייסט אזוי ווי א כופר לכל התורה כולה, האלט אז די דין פון עכו"ם לכל דבר האט א דין אזוי ווי א גוי און זיין שחיטה איז פסול אפילו אויב למעשה האט עס געשחט'ן כדין. אויב אזוי פון די פאקט אז יהושפט האט געגעסן פון די שחיטה פון אחאב מוז זיין אז לשיטתו א מומר לעבודה זרה האט נישט קיין דין אזוי ווי א מומר לכל התורה כולה, פארדעם האט מען געקענט עסן פון דארטן. זעהן מיר פון דארטן אז די שחיטה איז כשר. זאגט די גמרא ווער זאגט ודילמא מזבח זבח, קען זיין אחאב האט געשחט'ן די בהמות מיט א מחשבה אז יהושפט זאל עס עסן, אבער למעשה מיכל לא אכל, אחאב האט געמיינט ער גייט עסן, אבער מיכל לא אכל, יהושפט האט נישט געגעסן ווייל א שחיטה פון א מומר קען זיין איז יא פסול, ער האט זיך געמאכט ווי ער עסט און ער האט נישט געגעסן, זאגט די גמרא ניין, ווייל די ויסיתהו לעלות אל רמות גלעד כתיב, אחאב האט אים איבערגערעדט בשעת'ן די כח פון עסן האט אים איבערגערעדט זעסט אז יהושפט האט געגעסן פון די שחיטה. פרעגט די גמרא ודילמא פיתוי איבעררעדן מיינט בדברים, נאר מיט רעדן, ווער זאגט אז ער האט געגעסן פון די סעודה? זאגט די גמרא אין הסתה בדברים, קענסט רעדן sweet talk ען ביז מארגן, that's gonna not gonna make somebody to do something against their will, היות שטייט ער האט אים איבערגערעדט, מן הסתם מיינט עס אז ער האט אים איבערגערעדט דורך א סעודה, so דאס איז די reason פארוואס די fancy restaurants מאכן געלט, they're still אין ביזנעס, it doesn't make sense פאר די זעלבע שטיקל chicken charge ט מען אזויפיל מער געלט, יא מענטשן קומען אריין, מען זיצט דארטן און מען עסט און מען טרינקט ווערט מען היימיש און suddenly פארשטייט ער ווען דו צאלסט פארשטייט ער וואס ער רעדט, די גמרא זאגט אז מען זאל נישט עסן מ'האט גע'אסר'ט יינם משום שמנם משום יינם און וואס גייט מען צוקומען? צו חתונה האבן. עסן און טרינקען האט א האט א כח צו ברענגען מענטשן נאנט זאלן מסכים זיין. גלייבסט מיך איך האב אסאך experience דערמיט, ווען א insurance agent offer ט דיך ארויסצוגיין אין א fancy רעסטוראנט, he might say he's paying for it but you gonna finish with a big bill, be careful talk to me I'll give you a better price. ס'איז נישט ניין איך רעד פון די גאנצע זאך anything די דארפסט. על כל פנים א משולח האט געזאגט פאר פאר רבי דוד שפירא האט ער געזאגט אז לאמיך דיר זאגן א כלל אין מיין ביזנעס, האט ער געזאגט אז ווען א איד offer ט דיך אריינצוברענגען אין די הויז, קום עס עפעס אדער טרינק עפעס, usually it's כדאי, קיין דאלער גייט ער דיך שוין נישט געבן, ער וועט געבן א צענער צו א צוואנציגער, ס'איז כדאי, אבער זאגט ער וואס זאל איך טון אז טיילמאל האב איך שוין נישט קיין פלאץ צו עסן, וויפיל מאל א נאכט קען איך עסן, מילא גייט ער נישט אלעמאל אריין, אבער be careful, ווען איינער offer ט דיך עסן און טרינקען, גייט ווערן א קירבה דארט, things are gonna change. פרעגט די גמרא ולא, איז דען נישטא קיין הסתה נאר מיט ווערטער? והכתיב שטייט אין פסוק כי יסיתך אחיך, דיין ברודער וועט דיך איבעררעדן, לאמור, צו זאגן, again, זאגן, נלכה ונעבדה אלהים אחרים איז משמע ס'איז געווען מיט ווערטער, זאגט די גמרא באכילה ושתיה, יא, האט גערעדט over food, ס'איז געווען א grill און מ'האט גערעדט איבער food. והכתיב שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל השטן ותסיתני בו לבלעו חינם, דער אייבערשטער האט דארטן גערעדט צו, דער אייבערשטער מוסר'ט אויס די שטן אז ער האט גע try ט צו פייניגן, ער האט געבעטן דער אייבערשטער זאל אים זאל פייניגן איוב, ער זאל האבן אלע סארט יסורים, און ס'איז זיכער דער אייבערשטער האט נישט געגעסן, דער אייבערשטער האט נישט געטרינקען כביכול. זאגט די גמרא למעלה שאני, ווען מ'רעדט above higher levels איז אינגאנצן אנדערש, דארט איז נישט שייך קיין אכילה ושתיה, דארט איז שייך נאר הסתה בדברים. ווען מ'רעדט פון מענטשן, עסן איז וואס האט ער כח און ממילא מסתמא איז געווען דאך מאכל ומשתה. פרעגט די גמרא ודילמא משתה אשתה, קען זיין ער האט געטרינקען פון די וויין וואס אחאב האט געברענגט, מיכל לא אכל, אבער די פלייש האט ער נישט געגעסן, אויב אזוי איז שוין נישטא קיין תירוץ, קיין ראיה, אז יהושפט האט געגעסן די שחיטה פון אחאב אז ס'איז א כשר'ע שחיטה. זאגט די גמרא, what are you telling me? מאי שנא שתיה, וואס איז שתיה אנדערש? זאגסט אז שתיה איז okay, האט מיקל געווען מיט שתיה נישט געגעסן, דאמרינן, זיכער איז די reason ווייל מ'זאגט מומר לעבודת כוכבים לא הוי מומר לכל התורה כולה. right פאר דעם איז נישט קיין פראבלעם צו טרינקען זיין וויין. אכילה נמי, מומר לעבודת כוכבים לא הוי מומר לכל התורה כולה. אויב אזוי, אויב דו גייסט זאגן אז יהושפט האט געטרינקען פון זיין וויין, איז נאך אלץ דא proof, איז נאך אלץ דא א ראיה אז די דין פון אחאב האט נישט קיין דין האט נישט א דין אזוי ווי א מומר לכל התורה כולה, אויב אזוי קען איך שוין אננעמען אז זיין שחיטה איז אויך געווען כשר, אזוי ווי רב אילן האט געזאגט. זאגט די גמרא, הכי השתא, what are you comparing שתיה צו אכילה? שתיה, אפילו מען גייט זאגן אז אחאב האט א דין אזוי ווי א full fledged גוי. אבער עס איז נאך אלץ סתם יינן הוא, מען ווייסט נישט, קיינער האט נישט געזען ווי ער דינט עבודה זרה מיט די וויין, ס'איז א גוי'אישע וויין, זאל זיין ס'איז נישט קיין כשר'ע וויין, ועדיין לא נעשה יין של עובדי כוכבים, at that point איז נאכנישט געווען די גזירה אז גוי'אישע וויין זאל זיין אסור, קומט אויס בכל אופן איז די וויין געווען מותר. אבל לאכילה, צו עסן פון די שחיטה פון די אחאב, אימא לך וועל איך דיר זאגן אז א ישראל וואס איז א מומר לעבודת כוכבים, הוי מומר לכל התורה כולה, ממילא איז די שחיטה פסול. אויב אזוי we're back to square one. קען זיין יהושפט האט נאר געטרינקען די וויין פון אחאב, ער האט נישט געגעסן פון די שחיטה ווייל די וויין איז מותר, די שחיטה איז באמת אסור, נישט אזוי ווי רב הונא האט געזאגט אז עס איז מכשיר אפילו די שחיטה. זאגט די גמרא איבעית אימא, די ערשטע תירוץ קען איך דיר זאגן לאו אורחיה דמלכא משתייא בלא מיכלא, מען רעדט דאך דא וועגן צוויי קעניגן, מען עסט נישט און מען טרינקט נישט אן עסן, מען עסט נישט אן טרינקען, ממילא היות ביסט מסכים ער האט זיכער געטרינקען, מסתמא האט ער אויך געגעסן פון די פלייש. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, ויזבח ויסיתהו כתיב, שטייט דארט אין די, ער האט אים איבערגערעדט, ער האט גע'שחט'ן, ער האט אים איבערגערעדט, במה הסיתו, מיט וואס האט ער אים איבערגערעדט? בזביחה, מיט שעכטן, היות עס שטייט נישט אין פסוק נאר אז אחאב האט גע'שחט'ן די צאן ובקר פאר יהושפט, שטייט נישט אין ערגעץ אז ער האט אים געגעבן וויין, מסתבר איז די ויסיתהו איז אויך געווען מיט די פלייש. היות די צוויי הוכחות זעט מען אז יהושפט האט געגעסן פון די שחיטה פון אחאב, we're back to square one די ראיה צו רב ענן אז מען קען עסן פון די שחיטה פון א מומר פאר עבודה זרה. פרעגט די גמרא וויאזוי ווייסטו אז די שוחט איז געווען א מומר לעבודה זרה? ודילמא עובדיה זבח, קען זיין איינער פון די חשוב'ע גבאים פון יהושפט איז געווען, פארקערט איינער פון די חשוב'ע גבאים פון אחאב איז געווען עובדיה און ער איז געווען א צדיק, קען זיין אז זבח, ודילמא עובדיה זבח, קען זיין פאר די סעודה האט עובדיה גע'שחט'ן די פלייש פאר דעם האט יהושפט געגעסן די פלייש. זאג מיר one second, קוק וואס שטייט אין פסוק, ויזבח לו אחאב צאן ובקר לרוב כתיב, ועובדיה לא הוה ספק, עובדיה האט נישט געקענט שעכטן פאר יעדע איינער, ס'איז דאך געווען טויזענטער מענטשן דארטן, קען נישט זיין עובדיה האט אליינס געשאכטן פאר יעדע איינער, היות אלע חוץ פון עובדיה זענען געווען מומרים לעבודה זרה, גייט מען אננעמען אז שחיטת המומר איז לכאורה כשר פאר עבודה זרה. פרעגט די גמרא ודילמא שבעת אלפים זביח, קען זיין די שוחטים זענען געווען פון די 7000 מענטשן וואס זענען כשר, זיי האבן נישט געדינט דארטן קיין עבודה זרה at that time, ס'איז געווען 7000 ערליכע אידן, דכתיב שטייט אין פסוק והשארתי בישראל שבעת אלפים כל הברכיים אשר לא כרעו לבעל וגומר, 7000 מענטשן האבן נישט געדינט דארטן די עבודה זרה, קען זיין זיי זענען געווען די שוחטים, די פרשה שטייט דארטן די אייבערשטער גייט הרג'נען אלע אידן פון די קעניגרייך פון אחאב, און ער גייט איבערלאזן 7000 מענטשן וואס זיי זענען די כשר'ע וואס זענען דארט געווען. קען זיין זיי זענען געווען דארטן ביי די סעודה און זיי האבן גע'שחט'ן די בהמות. זאגט די גמרא טמירא הוה מטמרא מאיזבל, טאמער זיי זענען געווען ערליכע אידן they wouldn't be around, ווייל איזבל האט געוואלט הרג'נען אלע היימישע אידן אלע ערליכע אידן, היות זיי זענען דארט געווען קען נישט זיין זיי געווען ערליכע אידן. זאגט די גמרא ודילמא גברי דאחאב הוו מעלי, קען זיין א חלק פון די מענטשן פון אחאב וואס זענען געווען אין טשארדזש אויף זיין הויז זענען געווען ערליכע אידן און זיי זענען די וואס האבן גע'שחט'ן, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, מושל מקשיב על דבר שקר, א מושל וואס פירט זיך מיט שקר, כל משרתיו רשעים, איז אלע זיינע מענטשן וואס זענען ארום אים זענען אויכעט רשעים, היות אחאב אליינס איז געגאנגען אין די שקר'דיגע וועג, ער האט געדינט עבודה זרה, איז זיכער זיינע משרתים זענען אויכעט געווען אזוי ווי אים. פשוט פשט אין פסוק איז ווען די מושל פירט זיך אויף צו הערן דברי שקר, ער בייגט זיך צו צו הערן פאלשע ווערטער, האט עס א השפעה אויף די מענטשן ארום אים און זיי דערציילן אים אויכעט שקר, ווייל they want to please אים, אזוי ווי א yes man, זיי ווילן טון whatever דער בעל הבית וויל, ממילא גייען זיי אויך רעדן שקר. so די גמרא לערנט ארויס פון דא היות אחאב איז געווען א רשע, ער איז געגאנגען בדרך השקר אין די וועג פון עבודה זרה, גיי איך אננעמען אז אלע זיינע מענטשן וואס זענען געווען ארום אים האבן אויך אזוי געטון, די יוצא מן הכלל וואס מען ווייסט פאר א פאקט איז געווען עובדיה, ווייל די פסוק זאגט אזוי אז אזוי איז געווען, אבער רוב פון זיי זענען זיכער געווען בעלי עבירה. פארלוירן געווארן? יא. זאגט גמרא ודילמא גברא דיהושפט נמי לא הוו מעלי, קען זיין די מענטשן פון יהושפט זענען אויך נישט געווען כשר, זביח גברא דאחאב אכל גברא זביח גברא דאחאב אכל גברא דיהושפט, פון די בהמות וואס די מענטשן פון אחאב האבן געשחטן האבן די מענטשן פון יהושפט וואס זענען אויך געווען רשעים זיי האבן דאס געגעסן, זביח עובדיה, whatever עובדיה האט געשחטן, ער האט געשחטן נאר אכל יהושפט, פאר איינס האט ער דאך געהאט כח צו שחט'ן, קען זיין עובדיה האט געשחט'ן פאר יהושפט און אחאב'ס מענטשנ'ס פלייש איז געגאנגען צו יהושפט'ס מענטשן, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ווייל מדמושל מקשיב על דבר שקר, כל משרתיו רשעים, אזוי ווי מ'זאגט פריער אז די די שלעכטע מושל האט השפעה אויף זיינע גבאים זיי זאלן אויך זיין שלעכטע מענטשן, הא לדבר אמת, טאמער ס'איז פארקערט אויב די מושל איז א ערליכע מענטש, משרתיו צדיקים זענען די זיינע גבאים ערליכע מענטשן, היות יהושפט איז געגאנגען בדרך התורה לדרך האמת, גיי איך אננעמען אז זיינע מענטשן זענען אויך צדיקים זיי האבן נישט געגעסן פון די שחיטה פון די שלעכטע מומר'ס צו עבודה זרה טאמער ס'וואלט געווען א פראבלעם. פרעגט די גמרא ודילמא זביח גברא דאחאב אכל אחאב וגבריה, קען זיין וואס אחאב'נס מענטשן האבן גע'שחט'ן האבן אחאב'ס מענטשן געגעסן, זביח גברא דיהושפט, אכל יהושפט וגבריה, זיי האבן מיטגעברענגט זייער שוחט מעסער און זיי האבן אליינס גע'שחט'ן, זאגט די גמרא לא הוה מפליג נפשיה מיניה, יהושפט וואלט זיך נישט ערווארטעט פון אחאב אזוי ווייט, ער האט זיך פארלאזט מיט אים אינגאנצן, מ'זעט זיי זענען געווען זייער close friends, ממילא האט ער זיך זיכער פארלאזט אויף זיי, אויף אים. ה' עמוד א', מ'זאגט גמרא מנא לן, וויאזוי ווייסט מען אז יהושפט האט זיך פארלאזט אויף אחאב לגבי איסור והיתר, אילימא מדכתיב כמוני כמוך, ער האט אים געזאגט, יהושפט האט געזאגט צו אחאב, איך וועל זיין אזוי ווי דיר, כעמי כעמך, מיין פאלק עט זיין אזוי ווי דיין פאלק, basically, we're equal, we're all equal, we're in this together, און אונז גיימיר זיין גלייך מיט אלעס. אבער אלא מעתה, גייסט זאגן אז ס'מיינט ממש גלייך? וויאזוי גייסטו explain ען די נעקסטע ווערטער? כסוסי כסוסיך, מיין פערד איז אזוי ווי דיינע פערדן, הכא נמי מיינט עס אויך איסור והיתר, אלא נאר וואס דען? מאי דהוה אסוסיך תהוי אסוסי, מ'האט גערעדט וועגן א מציאות, whatever is gonna happen to your horses, גייט געשען צו מיינע horses, in other words איך גיי גיין אין מלחמה צוזאמען מיט דיר. הכא נמי אזוי אויך, ווען ער זאגט אים, כמוני כמוך כעמי כעמך, מה דהוה עלך ועלוי עמך, וואס גייט געשען צו דיר און פאר דיין פאלק, תהוי עלי ועלוי עמי, עט געשען צו מיין פאלק אויך, אבער נישט אז זיי זענען מיר גלייך לגבי אלעס. אלא זאגט די גמרא מאי הכי גייסט ארויסלערנען פון דא, אי מלך ישראל ויהושפט מלך יהודה, יושבים איש על כסאו, דער קעניג פון ישראל און יהושפט דער קעניג פון יהודה, זענען געזעצן איש על כסאו, מלובשים בגדים, זיי האבן געטראגן בגד בגדי מלכות, בגורן, די שייע, usually מיינט עס א שייע פון תבואה, פתח שער שומרון ביי די טיר פון שומרון. מאי גורן, וואס מיינט די ווארט גורן? אילימא גורן ממש א פלאץ ווי מען לייגט צוזאמען די תבואה, אטו שער שומרון גורן הוה, איז דען שער שומרון געווען דארטן א גורן? ס'דא א הלכה אז מען זאל נישט לייגן קיין תבואה ביי די entrance פון די שטאט, ווייל די ווינט וועט בלאזן ס'וועט אריין בלאזן סחורה איבעראל אריין די שטאט, ס'דארף זיין אפגערוקט at a minimum of 50 אמה אוועק פון די שטאט, so ס'קען נישט מיינען אז ס'מיינט ממש א גורן ביי די שער, אלא נאר וואס דען כי גורן, אזוי ווי די גורן. אזוי ווי די חברה אין סנהדרין וואס זיי זענען געזעצן אזוי ווי א גורן, דתנן האבן געלערנט אין מסכת סנהדרין, סנהדרין היתה כחצי גורן עגולה, סנהדרין איז געווען אזוי ווי א האלבע circle, אזוי ווי א U, כדי שיהיו רואין זה את זה, זיי זאלן קענען זען איינער די צווייטע. so האט מען צוגעגליכן יהושפט און אחאב צו זיצן אזוי ווי די סנהדרין איז מרמז, זיי זענען געזעצן מיט א חיבה ורעות, דורך א full trust איינס לעבן צווייטן אזוי ווי עס איז געווען ביי די סנהדרין. פון דא נעמט מען ארויס אז יהושפט האט געגעסן פון די שיטה פון אחאב, האסטו יא א ראיה אזוי ווי רב ענן אז א מומר לעבודה זרה איז שחיטתו כשרה. די פרשה די וואך שטייט אחרי נמכר גאולה תהיה לו. די הייליגע רבי פון לובלין זכותו יגן עלינו האט געזאגט אז ווילאנג א מענטש טראכט ביי זיך איך בין א ערליכע איד I'm doing everything according to code, כ'האב גארנישט געטון wrong, האט א גרויסע פראבלעם, ער ווייסט נישט אפילו ער האט א פראבלעם תשובה צו טון, ס'פאלט אים נישט איין תשובה צו טון. מה שאין כן ווען איינער ווייסט שוין ער האט שוין א פראבלעם, okay, האלב פון די ישועה איז שוין דא, ער ווייסט ער דארף תשובה טון, ער גייט try ען תשובה צו טון, even though ס'איז נישט גרינג, אבער ער האט נאכנישט געטון גארנישט, אבער ער גייט שוין, ער פארט שוין אויפן ריכטיגע direction. זאגט ער, אחר נמכר, נמכר איז א לשון פון ניכר, פון פרעמד. ווען א מענטש ווייסט שוין, ער פילט שוין, איך בין פרעמד, איז שוין גאולה תהיה לו, איז שוין דא א promise, ער וועט שוין פארן אויפן ריכטיגע וועג, איינמאל ער ווייסט, די תשובה האט זיך שוין אנגעהויבן, ער ווייסט ער פילט נישט גוט, ווייסט ער די תשובה האט זיך שוין אנגעהויבן, on that note, thank you for listening, and have a wonderful evening און א פרייליכן לג בעומר.